الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Жакъасеб къуялъ гӀемерисез бицулелдасан ккола рекъел, гьединанго цолъи, гьединанго вацлъи ва байбихьула гьелъе гӀоло данделъалаби гьаризе, гьединанго гӀуцӀаби гьаризе. Ва нилъедаги лъазе ккола, нилъеца гьабун абун рукьи нилъеда гьоркьоб букӀуларевлъи. Рукьи Аллагьас гьабунго руго, инсанасда жиб гьабизе кӀолеб жо гуревлъи. Ва инсанасда гьеб кӀолевлъи гьабизе цохӀо нухалъ жинца Аллагьасул дин кквеялдалъун. Гьеб буго сурату Али ГӀимраналъул 103-абилеб аяталда хъвалелдасанги: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, нуж Аллагьасул диналда сверухъ цолъейила, ولا تفرقوا, нуж рикь-рикьизеги рикь-рикьуге. واذكروا نعمة الله عليكم, нужедаги рекӀеда щвайила Аллагьасул нигӀмат. إذ كنتم أعداء, нуж тушбабилъун рукӀараб заманаялъ, فألف بين قلوبكم, Аллагьас нужер ракӀазда гьоркьоб цолъи гьабураб, فأصبحتم بنعمته إخوانا, жалги лъугьарал Аллагьасул нигӀмат, исламияб диналдалъун вацаллъунин абун. Гьеб кинабго ккола Аллагьас баян гьабулеб бугеб, исламияб дин бачӀизегӀан цебе Къурайшазда гьоркьобги, гьединанго Мадинаялда Авсазда, гьединанго Хазражазда гьоркьоб букӀарабги ахӀвал-хӀал. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб абураб рагӀи: «واعتصموا بحبل الله جميعا», нуж Аллагьасул диналда сверухъ сверейин абураб, гьеб ккола киназдего хитӀаб гьабун. Мискинав вукӀа гьев, бечедав вукӀа гьев, гьединанго муассасат, управлениеби рукӀа гьел, букӀараб цогидаб гӀуцӀи букӀа гьеб, киналго жал Аллагьасул диналда сверухъ цолъизе кке. Аллагьасул диналда сверухъ цолъичӀого, рачӀа, дида сверухъ цолъейин абун дибир чӀана, валла гуро, дида сверухъ цолъейин абун бугавул чӀана, валла гуро, дида сверухъ цолъейин абун цо партия чӀана, валла гуро, дида сверухъ цолъейин абун цо олигарх чӀана. Нилъеда лъала хӀакъикъаталда гьединаб цолъи букӀуларевлъи. Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб букӀи, Аллагьасул диналда сверухъ цолъейин абун. АбичӀо вализабазда сверухъ абун. АбичӀо гӀалимзабазда сверухъ абун. АбичӀо управлениябазда сверухъ абун. Щегурелъидал вализабаздул цӀаравдаги гӀемерал батӀа-батӀаял чи рукӀизе бегьиялъ ва гӀалимзабазул цӀаравдаги батӀа-батӀаял чи рукӀизе бегьиялъ ва гӀуцӀалаби управлениябазулги батӀа-батӀияб амру-иш букӀизе рес бегьиялъ, жал магӀсумиял гьечӀолъиялъ, хисизе рес бегьулеб букӀиналъ гьелъ абуна Аллагьасул диналда сверухъ цолъейин абун. Дагъистаналъул халкъалъеги къварагӀани цолъи, гьединанго фитна-балагьаздаса жал гӀицӀлъи, жал рукӀине ккола жив-жив чи жинди-жиндир шагьаватазда, лаззатазда, ихтилат-кефалда нахъ инчӀого, Аллагьасул диналда сверухъ жал цолъулеллъун. Гьелъ цониги чиясе ихтияр Аллагьас кьечӀо рукьи гьабизе, ихтияр жиндихъго тана ва боцӀудалъун гьеб гьабуларелъи бихьизабуна, хъулухъалдалъун гьеб букӀуларелъи бихьизабуна, Аллагьас гьабун гурого цохӀо, нилъеца ракӀбацӀцӀадго исламияб дин хӀалтӀизабиялдалъун. Гьеб суратул Анфалалъул 63-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا. Дуца ракьалда бугебщинаб жо, месед, гӀарац, кинабго нафакъаялъе кьун букӀарани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ما ألفت بين قلوبهم. Дуца гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъи гьабизе букӀинчӀила, ولكن الله ألف بينهم, Аллагьас гьабунила гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъийин абун. Мадинаялде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀизегӀан, 120 соналъ абулеб буцин Авсал, Хазражал жалго жодолъго рагъанила. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде вачӀиялдалъун ва жодоца исламияб динги бацӀцӀадаб куцалъ кквеялдалъун жал лъугьарал хадурехун, жодое цӀар кьураллъун кӀиязего цадахъ ансарал абун, ва гьединанго аварагас, ва гьединанго Аллагьас Къуръаналда жаниб жал реццараллъунги. Щай нилъеца абураб, букьараб гӀуцӀи букӀа, ва гьединанго букьараб цогидаб партия букӀа, букьараб цогидаб жо букӀа, гьелда сверухъ цолъун абун цолъи лъугьуларевлъи Аллагьасул диналда сверухъ цолъун гуруго. Мисалалъе босани, гӀагарал къуябаздасан хӀеж тӀаде щвезе буго ва чанго мили-миллион чи хӀежалда нилъеда рихьизе руго. БатӀа-батӀиял хӀукуматаздасан рачӀарал къукъаби рихьизе руго. КагӀба сверун кьабун цӀун бихьизе буго, амма нилъеда цолъи бихьизе гьечӀо. Гьанирехун шигӀитазул къукъаби чанго батӀаял ва гьанирехун игӀтизалазул къукъаби ва гьанирехун цоги батӀа-батӀиял къукъаби ва нилъер мисалги ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицухъе, ахир заманаялъ гӀемер рукӀизе ругила, амма гъусаун, ихица бачӀараб гӀучӀ-мичӀи гӀадинасе пайда-къимат гьечӀел абун. Ва гьаб рахъалда бакъуца хулеб ГӀиракъ, ва доба рахъалда бакъуца хулеб Сомали, ва гьаб рахъалда Сириялда жаниб цинги ине рагъал ва доба рахъалда цоги-цоги батӀа-батӀиял фитнаби, бусурбабазул къукъаби, амма цолъи гьечӀеб. Гьеб кинабго ккола, КагӀбаялда сверухъ нилъ цолъаниги, хӀакъикъаталда магӀнавияб куцалъ Аллагьасул диналда сверухъ нилъ цолъунгутӀи. Ва гьеб ккана сабаб нилъ батӀа-батӀияб куцалъ рикь-рикьиялъеги. Гьелъ нилъеда бичӀчӀизабулелдасан ккола, пуланаб жоялда сверухъ ракӀарун абун цолъи букӀуларевлъи, инсанасул жанисан ирадат, рукьи Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀелдаса нахъе ва чурхдуз цолъи кьоларевлъи. ХӀакъикъаталда цолъи кьолевлъи инсанасул, бусурбабазул магӀнавияб нервный система цолъараб заманалъ. Нилъеда бихьула, инсанасул килищ унтанани, кинабниги къаркъала гьелъ унтизабулевлъи ва инсанасул цӀакан тӀаде бахизабулевлъи ва хӀакъикъаталда лугби батӀа-батӀиял ругониги черх цо кколевлъи. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицулебги: «Масалул муъминина фи таваддигьим», бусурбабазул мисалила цоцадехун бугеб рокьулъ, ва тарахӀумигьим, цоцазда гурхӀелалъулъги, ва тагӀатӀуфигьим, цоцадехун жодор шугӀурал, чувстваби рукӀиялъулъги, масалул жасади, черхалъул мисалалда буго, иза иштака мингьу гӀудвун, гьелдасан цо черх унтараб заманаялъ, тадагӀа лагьу саирул жасади биссагьари вал хӀума. Муслимица бицухъе, цоги-цогидаб къаркъалаялде кьун, сордо ручӀиялде ва гьединанго цӀакан бахиялде рачулел. ХӀакъикъаталда дин нилъеца хӀалтӀизабунгутӀи, дин нилъеца хӀалтӀизабулез гӀемерисез лозунглъун ккве, шигӀараллъун ккве, Аллагьасукьа хӀинкъулеб нухлъун ккечӀого ва инсан Аллагьасдехун вуссун жинца мунажат гьабулеб заман кквечӀого, гьеб ккана сабаб хӀакъикъаталда бусурбаби жалго жодоего тушбабилъун гьари. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула, Дагъистаналда ярагъ бусун хьвадулевщинав чи лъидаса цӀунизе хьвадулев? Жив гӀадинасев бусурбанчиясдаса цӀунизе. АхӀмад цӀар бугев, МухӀаммад цӀар бугев, ГӀали цӀар бугев, ГӀумар цӀар бугев жив гӀадинасев бусурбанчиясдаса цӀунизе. Нужеца хал гьабе, бусурбанчияс бусурбанчиясдаса цӀунизе ккараб заманалъ ва гьединанго ярагъ бусун хьвадизе ккараб заманалъ, чӀахӀи-чӀахӀиял бронированный муцӀби лъезе ккараб заманалъ, батӀа-батӀиял камерабилъун хал гьабизе ккараб заманалъ, хӀакъикъаталда ругищ нилъ аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо черхалъул мисалалда цоцадехун чувстваби улел? Гьаб рахъалда цо гӀурцӀарав ихтилат кепалда, доба рахъалда вакъун къечун гӀудилав цуяв, оба рахъалда рагъул майданалда цуяв, ва цадахъ нилъ хӀежалъул заманаялъ ракӀарунин абун, ва цо-цуял албайкал кваназе унин абун, нилъеда лъазе ккола Аллагьас нилъедасан балагь борхуларевлъи. Сурату Марьямалъул 96-абилеб аяталда хъвалелдасан ккола: Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Инналлазина аману ва гӀамилус-салихӀати сайяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда абун. ХӀакълъунго иман лъурал гӀадамалила ва жодоца лъикӀал гӀамалалги гьарулел гӀадамал, гьел ругила Аллагьас жодода гьуркьуб рукьи гьабулел гӀадамал абун. АсхӀабзаби, мугьажирунал, ансарал, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сверухъ чӀечӀо, нилъ гӀадинан жакъа гӀалимзаби рукӀа, хӀакимзаби рукӀа катазул мисалалда. Жал чӀана жододе Аллагьасул рахъалдасан вахӀю кинабде рещтӀилайин абун. Нилъеде бихьизабулев бецав сахӀабияв аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе вачӀи ва жиндаги цӀехе: «Бичасул авараг, Аллагьасдасан духъе рещтӀараб вахӀю гьечӀищин?» абун. АсхӀабзаби балагьун чӀун рукӀи жодоца гӀамал гьабизе, амма жакъасеб къуялъ къуйдаса къуйде цӀалулел Къуръабиги ругунани, гьарулел вагӀзабиги ругунани, нилъер мисал букӀи цо бетӀер сверарал чахъабазул мисал, жиб-жибаб жиндие букьа-букьараб рахъалде улеб. Аллагьасул диналъул ургъел гьечӀеб, жодое щулеб кӀалцӀи дуниялалъул шагьват-лаззатго руго. Ва хӀакъикъаталда иман гьечӀолъи ва Аллагьасул диналдехун мугъ бай, гьеб ккана сабаб бусурбабазда гьуркьуб рукьи тӀаялъе. Ва Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Иннамал муъминуна ихва», хӀакъикъаталда муъминзаби гьел ругелго вацал. Нилъеда гьуркьуб хӀакъикъияб вацлъи букӀунгутӀи, гьеб ккана сабаб нилъелъ иман гьечӀолъи. Ва иман гьечӀеб заманаялъ нилъер мисал букӀиги капурчиясдасаги квешаб. Щайин абунани, исламияб динги лъан, анбия-русулазул рисалатги щун, хадубехун инсан къосиялде, гьеб ккей сабаб капурлъиялдасаги инсан гӀудувегӀанлъиялде, инжитлъиялде рещтӀилъун. Цо-цояз абула, коммунистазул заманаялъ рукьи букӀанила, дин биччайдал рукьи лъугӀанин абун. Щай коммунистазул заманаялъ рукьи букӀараб, щай жакъа дин биччайдал рукьи лъугӀараб? Гьелъие ругел сабабаздасан ккола тӀоцебесеб. ГӀалимзабаз тӀухьдузда хъвалеб жо: «Куллу мамнугӀин маргъуб», кинабниги гьукъараб жо бокьулеб букӀулин абун. Нилъеда бихьула хӀалалаб, яхӀ-нич намусалъул рахъалдасан бугеб магьариги лъун, жакъасеб къуялъ шаргӀалъ нахъ гьукъараб зинаялде кин Дагъистаналъул гӀолохъаби улел абун. Ва нилъеда бихьула гьелдасан лъугьулел чуруклъалаби шагьарабахъ, жиги-жуги мусорный свалкаялде ран ратулел лъимал, бусурбабазул къартӀ ничалда жиб рекъечӀеб. ЦебегӀанго заман ниж Махачкалалда цӀалулего ругел 90-е, 90-абилел санал, ниж цо лъимер букъизе хабалазде индал, хубалазул миллат гьабулев чияс нижеда абуна, гьаниб хубалазул къадалда тӀалъуна тулила лъимал гьарурал абун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола Аллагьасул диналдасан нилъеца мугъ бай ва хӀарамаб жо инсанасе бокьи. Коммунистазул заманаялъ дин гьукъидал гӀадамазул гӀишкъу букӀана. ГӀарабалъ хъвараб рагӀи бугониги, газеталъул диналда хурхичӀеб тӀаде борхулан, жакъасеб къуялъ малакь мерхьулел тӀухьдул нилъеда рихьулел заманаялъ. Коммунистазул заманаялъ дуниялалъе гӀурхъилъун букӀана, кагӀан кӀудиявги компартиялъул бетӀерасда КамАЗ дир бугин абизе кӀолароан. Бахчун, цоги-цоги нухал хӀалтӀизарун гуруго. Жакъасеб къуялъ дуниял биччараб заманаялъ, дуниялалъ кьилиги лъун нилъ рекаранхъдизеги гьарураб заманаялъ, гьеб ккана сабаб нилъ гӀемер цоцазда тенкеялъе. Коммунистазул заманаялъ бетӀерлъи гӀадамазухъе кьун букӀичӀо, Москвалдасанго витӀун вачӀулан хӀаким Дагъистаналъул, Москвалдасанго толан хӀаким цоги-цоги хӀукмабазул, росдал бугавулгицин цӀехолароан лъолан, гьелъ дагӀба-рагӀи букӀичӀо, нилъеда бихьула жиб-жиб ункъ-ункъ санабаз кинаб дагӀба-рагӀиялде улеб абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда бицулеб ккола, Муслимица бицухъе. Жинца Жабраил малаикасда гьаранила, Аллагьасда гьарин жиндир уммат бакъ бан гьалаг гьабугейин абун. Жабраил малаик вачӀула Аллагьас къотӀи кьунин абун. Нахъеги абула жиндир уммат лъеца гъанкъизабугейин абун, вачӀула Аллагьас къотӀи кьунин гьабиларин абун. Амма Аллагьас абунила жинца дур умматалъул бас цоцалъ гьабизе бугин абун. Гьеб цоцалъ бусурбаби иялъе сабаб щиб ккараб? Гьеб ккана кӀиго жо: тӀоцебесеб рияса, бетӀерлъи, кӀиабилеб гьеб ккана дуниял боцӀи-букьи. БетӀерлъиялъул хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицулеб ккола: الخلافة بعدي 30 سنة, жив хун хадуб 30 соналъ букӀизе бугила хулафау рашидуназул хилафа. ثم تكون ملكا عضوضا, цинги букӀизе бугила мулк, бетӀерлъи цоцахъа бахъулеб. Бахъун, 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 нилъехъе гъоб щвана щибго къимат-къадру гьечӀеблъун. Ва гьаб бакӀалда мисалалъе рекъараб ккола, тӀухьдузул авалалда цӀалулеб тӀехьалда буго къиса, цо кӀиго катигӀинчӀалъ хӀан бикъула рус хварай чӀужуялъул. Цинги кӀиябго ула маймалакихъе хӀукму гьабизейин абун. Маймалакица цинги кӀудияб хӀанил кесекги гьабун, гьитӀинабги гьабун, цӀаде байбихьула. КӀудиялъ гьитӀинаб цӀайдал кӀудияб хӀанчӀула, хадуб ав кӀудулъун ав хӀанчӀула, хадуб дов хӀанчӀула, ахиралда дов хӀанил кесек, гьитӀинаб жо хутӀидал кӀиябго катигӀанчӀица абула, жал рекъанила, нахъе кьейин абун. Маймалакица хутӀарабги кӀалибе рехула, гьаб нужее кӀиялъего гьабураб хӀукмуялъухъ бугин абун. Гури бугеб? Гьедин вуго жакъасеб къуялъ гӀараб улкабазул хӀанал хӀанчӀулел ругел, ахиралда гӀампӀамусун кӀалибеги рехулев вугел. ХӀадис мулкун гӀудад, гьеб буго имам АхӀмадица бицулеб, гьединанго Тирмизиясги жиб бицулеб хӀадисазул тӀухьдузде балагьанани. ТӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, халафаталъул амру ханлъиялде сверидал, халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъана, гӀухьби гӀемерлъанигӀи фасалъун улев гӀадин, варагӀ гьечӀел ханзабаз халкъ пасат гьабун тана абун. Нилъеда бихьула, гӀарабазул 22 хӀукумат буго. 22 хӀукумат букӀигун цадахъ дин цо буго. 22 хӀукумат букӀигун цадахъ лугъат, мацӀ цо буго, амма 22 хӀукумат батӀа-батӀаяхъа чӀараб буго. Евросоюзалъул 27 хӀукумат буго, мацӀ ккола 11 мацӀ ва дин ккола батӀа-батӀаяб, амма жал Евросоюз абун цунлъун руго. Ще бусурбаби цолъуларел, ще гурелъидал жив-живасе бетӀерлъи къварагӀун, жив-живасе буцӀцӀи къварагӀун, жив-живасе жинди-жиндир колхоз къварагӀун, жив-живасе бечӀчӀулев гӀака къварагӀун, жив-живасе дов гӀакдада сверухъ бачал къварагӀун, жал гьаруна я гӀака гурелъун, я бече гурелъун, я рахь гурелъун, лъабабилеб мирлъун, фукъарааллъун, мискиналлъун, жодода гъуркьа лас, месед гӀарац ва цоги-цоги батӀа-батӀияб бугулъи абун бугониги. ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьев чӀвай ккана сабаб фитна бачӀиялъе. ЧӀваялъеги щиб ккараб? Жинца аскӀов вачарав вацгӀал, сахӀабияв жив гурев Марван бни ХӀакам абун, жинца батӀа-батӀияб политика хӀай. Египеталдасан чи рачӀи шикаят-зигарди гьабун, дова вугев валияс Ибн Аби СархӀица зулмаби гьарулев вугин абун. ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, кагъат хъвала, дова вугев валиясухъе, мун вуссайила гьел зулмабаздасанин абун. Хадуги жив вуссуларо, нахъеги чи рачӀула. Цинги ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, мушавараги гьабун витӀула Абу Бакр асхӀабасул вас, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, МухӀаммад бни Аби Бакр, МухӀаммад абун, цадахъ мугьажируназул, ансаразул 20-гун. Египеталде улеб нухда кӀиго сурдукъуялъул нух ун хадуб, жодода вихьула чуги хехго бачун улев гӀулухъанчи, гьумер бахчарав, жал щаклъидал жодоца ккведал, жив ватула ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, хъулухъчи. Ва хъирщидал кагъат батула жиндихъ, МухӀаммад бни Аби Бакр Египеталде щведал, гьевги цадахъ ругелги сверунги ккун чӀвайин абун, тӀокӀал чиги Шамалъул ракьалде риччагейин абун. Балагьидал рекӀулев жо ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, батула, ракӀги хун нахъ руссула, МухӀаммад бни Аби Бакрги цадахъ рукӀарал мугьажирунал, ансаралги Мадинаялде жанире. АхӀула цинги ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ва гьединго ахӀула ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цинги абула: «Гьав варани дур бугищ рекӀулев жо буго, гьав хъулухъчи дур вугищ вуго?» Гьаб кагъат цӀалула цинги, кагътил хатӀги батула Марван бни ХӀакамил, печать батула ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, бикъун кьабураб. ХӀакъикъаталда ГӀусман асхӀабасда гъов радияллагьу гӀанхуясда лъазеги лъалароан. Жакъасеб къуялъ нуеца хал гьабе, салафу-салихӀуназул заманаялъ бетӀерлъи сабаблъун гъощинаб чури хӀалтӀараб заманаялъ, жакъасеб къуялъ гӀалимзаби рукӀа, хӀакимзаби рукӀа, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, чандай Марванал руго жакъа халкъалда сверухъ, жив-жив чи катил мисалалда мимидилев, кидадай жиндие щвела муралъун бугеб жуйин абун. Гьеб ккана сабаб, гьеб чуриги чурпаги Марваница жив хӀараб, хӀакъикъаталда ГӀусман асхӀабасда тӀаде балагь бачӀиялъе радияллагьу гӀанхуясда тӀаде. ТӀарикъаталъул устарзабаз хъвалеб ккола, гьадин хӀаракат бахъун кодобе щвараб амру ичӀго моцӀалъ гурого Марванихъги хутӀичӀо. ХӀакъикъаталда Аллагьас гьавун гурони чи бетӀерлъун вукӀуларо. Аллагьас кьун гурунани инсанасе тавфикъ букӀуларо. Бахъизе кӀулеб жо букӀараб анани инсанас гӀемер жо бахъилан, жеги кӀуде-кӀуде бакӀалде квералги ритӀилан, нилъеда лъазе ккола Аллагьас кьун гурони жо щоларевлъи, кьезегӀан Аллагьасде руссун рукӀизе кке. Гьелъ бетӀерлъи сабаблъун загьру кьуна ХӀасание, гьелъ бетӀерлъи сабаблъун чӀвана ХӀусейн радияллагьу гӀанху, гьелъ бетӀерлъи сабаблъун кьуна загьру ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизе. Щибха ккараб гьелъ? Гьелъ ккана, бусурбаби лъугьана ахиралда вехь гьечӀеб рехъенлъун бикь-бикьараб, биххараб. ХӀакъикъаталда инсанасда лъазе ккола жинца жив жанив вугев минаялъул фундамент жагъал гьабунани, цо къуялъ гъосда тӀаде гъо биххулевлъи. Гъосда тӀаде гъо биххичӀони, гъосул лъималазда тӀаде гӀаги гъо биххулевлъи. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ ГӀабдулкъадир Сафадияс хъвалеб ккола: «Ал-калбу анфасу», гьве багьа тӀадегӀанаб бугила, «мимман юнафису фи риясат». БетӀерлъиялде дагӀба балеб бугев чиясдасаги, къабла авкъати риясат, жиндие гӀуж щвезегӀан цебе бетӀерлъиялъе. Ва гьединанго Васаилул муридалда хъвалеб ккола: «ХӀуббу рияса», бетӀерлъи букӀи, «кагӀбатун», КагӀба кколила гьеб, жинда сверухъ кинабниги квешлъи хьвадулеб, политика гъолда сверухъ, гьереси гъолда сверухъ, мацӀкӀал гъолда сверухъ, хӀелхӀелчилъи гъолда сверухъ, саяхълъи гъолда сверухъ, сунтурлъи гъолда сверухъ, хӀалихьалъи кинабго гъолда сверухъ. ХӀакъикъаталда гьеб ккана сабаб къуйдаса къуйде инсаният гӀодобеги ва гьединго инсаният инжитлъиялде кке. Гьеб ккола тӀоцебесеб сабаб бусурбаби хӀакъикъаталда фитнаялде иялъе ругел. Иншааллагь, хадусалалъул вагӀза абулаго бицила кӀиабилеб нилъер умматалъе гьабураб фитна, буцӀцӀи гӀарцуца щиб гьабулеб абун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.